Kardom kaduga be korti la pen injir karbiang lorat ke doan tuma fans tami nili puthot pini hako isi labang so chatai long pen kecepa chini jia phansi ako puthot ni wang thulo pini sini ngarong pika berta pedapan ke tubian ke nilini mekta jang thek lo kachorota belo kaduga vedak karbi arat ke doan atum anam nang kardom pi pen chenglok lapen anam herjumi nang hang pen chenglok lapen ahir jumi nang pidun pen chenglok nili lapuan nang litu mahir jumi ke the pen aposi nili ki thinang ji pen stami nili renglong lo lapen anam along nang ke chuning ripi pen aposi nili phan anam nang kerap angdeng non che theklong bom lo lapen munit hian ka ching hon tebok terai chepho chero atum pen chenglok lapen munduli keja vimen keja tum pedaba poran stami ke chuason ki junason sang han pen chenglok lapen labang so bi duai ke enjia phan tangka poisa nangatikang lanta anam nang kordom pitikang lanta claim lo lapen jok sinili non oke domi dolo lapen adun thu wang thu lo je nili tum party claim rapet karbiang long APHRC keja youth keja bangphu secretary pen nang jasi alang li dak nili dim an atok an stami alang litum apor chipadam si anutin wanglo nasi alang atum padak ke du kang hong atum pen kadu pen bang koy amuni susi dak nili hem wang si ning nang pathitikang lo ning nang prungtikang lo ahir jumi pitikang lo ke choson wan lo posinili ning sampik lo nang litum rat ahir jumi nang nam long nang ke hang pi pen aposi nili non napuan pinian ke lam ke ning jian ta chip lo lam clear thek lo na pen ni okla sapwo ke dumi nang dolo sikimi ji si wang bom lo la si nili nang churupik lo dei khadu ka vi tum phasta mi la pen non la bairili ke do tum phasta mi la pen anam nang ka dom pia tum an prayer center long pen chenglok mundli ke do tum pen chenglok anun tin tami anam nang ka dom pe posi nili hin nang tum phala ke churu ke pi pan si nili dak non bang so chatai long wang lo la si nang le tum long ta anam herjumi pe do na la pen ni lista mi ki sumi pon bom lo la pen ni ke jok ta long lo ring et lo posi nang tum phana ke ro pe lo de